Kayak cacing kejemur gua. Ah jedal. Udah kenal lu sama gua lu. Ih, janda gua mah. Jadi janda bingung. Udah tua jadi janda. Udah. Keperkosa bunting lu. Nggak kenal gua kali begini cakepnya. Iya, saya hormatin Bapak Hajat, Bapak Nali CS ya. Saya nyasar kemana tahu tuh lah. Yang digoncengnya geblek nggak tahu merek lagi. Ah, macet nggak dipikir nyasar gua. Kemana tahu ngaprak-ngapraknya. Ada apa? Nggak ada. Yang digoncengnya geblek lah. Janur kering ditanya tuh kakak nyautin tuh. Sama janda. Enakan punya janda lah, punya laki meribet. Asal nonton nete dulu. Nggak dibagi nete marah-marah. Ah, ya tuh gua mah janda sih, gua mah janda murah 2000 ayu cenggoh ayu ya. Enakan 2000 saya jelto tuh udah lah. 2000 lama-lama amat. Ma janda. Janda saya. Ih, nggak mau lah, becek. Iya, emang apa gua, Pak? Iya, kata laki gua begitu gua bercerai, emang lu emang kenapa? Lu mah baer sih. Emang gak semangka. Kata laki gua. Iya, apa punya anak saya dua. Yang pertama serintik. Stres lah anak. Punya anak? Punya. Orang anaknya? Bukan, babi lah. Diajak kondangan bukan makan kue, nyolongin bangku. Anak tolol. Nyemak kebanjiran. Jangan ngomong, malu deh. Gua kayak sawang nangkring ya. Aduh. 4 kali kebanjiran, sampai luruh kaki. Yang pertama lelaki anak saya si Usup. Dih, kolokan tuh anak. Iya. Emang gua sedih. Biarin gua perkosa lu. Nenek-nenek kalau mereka belum mati belum berhenti, ngusek aja. Punya anak tolol-tolol lu duanya. Iya. Ma doyan. Doyan gua mah. Kue bolu. Ini kan di bolu. Mending putih kalau hitam. Atuh apa di jalanan ngebel melulu, mana mobil panjang-panjang. Hei, ngapain lu? Main apa? Di mainan. Ini main jamblang, gambang, jamblang. Punya anak nih, si Rintik kemana ya si Rintik? Nenek-nenek kering amat. Udah kebanjiran kering lagi. Anak gua kemana si Rintik ya? Tik! Tete gue betus lu. Ini apaan? Ah, di sini hak gue dorong. Biarin. Salam. Siapa lu? Salam. Tik. Salah tolol. Ah. Awaknya kayak babi. Terima kasih, Pak. RT ya? Iya. Saya, Pak. Alhamdulillah. Mak. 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 Tukar yuk sama duit. Weh, putus nih kabelnya tolol. Mak, tukar yuk sama Putus duit. kabel udah sakit ini enggak ada. Sakit ya. Tukar. Bentar nggak ngecas dulu tuh. Aduh, Tukar duit. Palanya dipegang kan dah. Udah siap. Ini apa lembek-lembek? Ini kontrol gua. Siaran jada ke kontrol gua. Nenek-nenek jorok ngomongnya ya. Sini. Mak, mak. Tukar yuk, saya mah ngedoyan gini ya. Ini kita ucapin nih. Ucapin dulu. Yang ngasih Pak RT apa ya? Pak RT apa? Pak RT mak. Ah. Pak RT Marsin. Pak RW Marsin. Ih, nenek-nenek budak kali ya. Siapa? PRT, PRW wakil. Wakil PRW. Oh iya, kita ucapin. Supaya sehat, panjang umur, banyak rezeki. Iya. Ah. Iya. Ini wangingon kambing, kapal itu cueng ke bawah kapal semua. Rambut mah bagus, Oh, kayak artis. Oh, yang katanya artis nyanyinya begini. Iya. Janda mana yang palanya botak? Kan saya menyanyi. Alhamdulillah. Ah. Iya. Bang, Bapak Nali mana ya? Mumpung mas saya masih hidup. Oh, Bapak Hajat lagi nukerin, Mak. Oh, nukerin duit. Bukan. Apa? Sendarnya ketuker. Meleng amat naronya. Mari, pala gua dingin tuh, pala gua. Pala mah bagus. Udah jangan ngomong lah, malu lah. Kata si Dewi kayak pantat monyet. Ewer bacotnya. Salah itu. Oh, iya. Mak, mak kita nyanyi yuk. Hah? Nyanyi. Ih, kemarin mah nyanyi, Neng. Oh. Pas nyanyi mak, orang pada rari semua. Nyawer. Gas meledak. Mati lo selah. Jadi dia rari, gua ikut Mak, rari. mak, mendingan mati, selamatannya banyak. Banyak. Iya. Gua mati. Nah. Terus? Ntar saya beliin motor yang pantatnya gede. Oh, motor memek. Motor MX. Motor MX, MX. CX, CX. Kan gua mati nih. Iya. Gua mati. Hah. Lu naik motor. Hah. Weng. Weng. Segera di logak. Mati. Terus? Gua mati, lu mati. Sama sedekah mati semua mah. Makanya lumpur gua di sono. Ya tong ya. Ya, kita mah minta lagunya dangdut. Bisa lu? Ih, kemarin saya masuk TV. Aduh. Iya, Mak. Kayak begini-begini saya kan bekas. Oh, bekas penyanyi. Bekas. Iya, bekas penyanyi. Bekas dongdot. Tolol. Nyanyi. Saya nyanyi ya. Saya kemarin masuk TV, kata si Dewi emang muat masuk TV. Ya. Itu muat TV-nya nggak ada barangnya. Kagak jadi saya, kagak Emang jadi. kenapa? Banyak kabelnya. Mati los ya. Lah, gua tulungin. Ma nyumpah-nyumpahin anak aja ya. Bodoh amat. Kan saya nggak punya laki-laki, saya mati kan. Kalau gua gonceng pulang lu. Emang mak apanya kan emak saya. Udah pegel, mana nyasar mulu. Tolol, suruh Atau nanya. tahun janur kering matanya. Orang banyak yang sedekah bisa panjang-panjangnya matanya. Tadi gua sama orang di apain? Bang nanya bang, bisa bang? Hah? Kemana? Bilangin pergi? mak, bilangin saya janda gitu. Udah ngomong ke sono, janda mana? Hah? Kemana kau pergi? Dangdut. Lagu. Iya. Lagu Ambil. apa itu? Lagu Suruh apa? ambil. Hah? Suruh ambil lagu. Di mana naruhnya lu? Ini mau gua golek gua. Nang mak, kalau emak nyanyi meledak bareng. Nih, nyanyi kali jodoh mah gampang bisa nggak? Kali jodoh. Gampangnya begini. Dang dung ding dang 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 percet tuh. Kecerek. Itu apanya, Mak? Hah? Itu apanya? Kecerek. Oh, masa kecek begitu sih? Dang dung ding dang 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 percet tuh kecerek. Coba coba Emang coba. ada? Coba. Ayo. Nggak, jangan, jangan. Coba, coba Mak jajal bagaimana? Coba Mak jajal. Iya. Hah? Bareng aja dah. Saya nyanyi dulu ya. Lagunya yang enak-enak aja, Mak. Ai, laju-laju nona berau laju. Wah! Ih, gua kayak nyolong ayam. Yang enakin, enakin. Gampang. Saya ngapain, Mak? Lu joget. Begitu. Tuh, begitu, jangan panjang-panjang. Itu mah nyanyi-nyanyi. Dulu. Ai, Keramat apa Bang Nali di Kali Angke? Sayang nih sayang orang aja. Sayur bayam saya cumi. Rokok lu apa tong? Samsu. Beli dah. Baru dapat sebungkus. Baru sebungkus. Mak, suara mak enak juga. Atuh. Besok ikut saya. Oh, ngerekam. Ikut saya. Iya ngerekam. Megang setrum. Ini. Aduh mati tolong ye. Mana ya Bang Nali ya? Ai, keramat apa waktu RW? Ada kali gocap lagi malah. Di Kali Angke. Sayang di sayang, sayur bayam, saya cumitin. Ya jimat apa? Pengali pakai sayang, sayang sayang adanya. Sayang adanya, siang dan malam saya tangisin. Enak juga ya. Ini lagu apa ini, Mak? Ikutinnya Kali Jodoh, ada posnya. Ikutin aja kemana ke? Lah kita mah pengennya lagu dangdutan, Mak. Bentar dulu, gue mau kemana gue ikutin itu ya. Yang penting jadi duit lu. Udah emak yang narik dirian lah. Kecipir adanya layu. Gue lupa gua. Ya bagaimana mukulnya kalau mau begitu. Nih ikutin saya nih. Bajang, bajang batali sutra. Sayang di sayang, bakal tulang baunya sangi. Oh gitu. Bajang, bajang batali sutra. Sayang di sayang, bakal tulang baunya sangi. Kalau dilihat gampang memang dipegang susah. Lihat gampang dipegang susah. Berarti bulan di atas langit. Jali, jali Kali Jodoh ada lagunya. Jali, jali ada lagunya. Matanya jali apa maunya. Udah ya, Pak ya. Ini anak-anak pada kemana ya? Anak lu mana? Saya bingung sama anak-anak tuh. Iya. Atau emak, katanya janda, tapi anaknya banyak. Kan tadi gue punya laki jadinya. Bingung saya sama emak. Bingung kenapa tuh laki gue pengen gue kasih. Atau emak janda, saya janda. Laki emak mati, laki saya mati. Lu yang ngomong malu. Atau siapa yang ngempanin coba? Aduh mencari apa kek. Pernah ada adek lu susup. Susup gak ada gawenya, Mak. Makan doang. Iya, betul anak Tuh. gua ada lu itu. Yo, coba tuh ngentitin air mata dulu. Luar nangis, dalam nangis. Emak nggak dikasih makan kali, Mak. Sob. Masih nangis gini ada matanya kusut masih hidung. Anak tolol. Dia mah lagi pilek kali, Mak. Kenapa? Sial. Omelin, omelin. Ngomong kenapa? Sial. Sial, nyembur apa beneran lagi. Orang mau mencari kemana ke kemana. Atau orang mah ngebeca kayak apa gitu bilang. Malu jangan mau beca. Dia anaknya. Besok. Mak, si Usup kayak tukang cilok. Tuh, ngomong. Mama, apa? Kita kawinin ke. Udah belum cari pengen kawin. Ya, pada dikatain sama tetemenan. Katanya bagaimana? Yusuf emaknya itu belum kuat ngawinin kata dia. Aduh, kan orang susah kita mah tong. Aduh, lu mencari bekal kawin. Nih rumah dijual, aku beri duit nih, palingnya 15.000. Mak, kita mah belum bisa mencari kita mah. Tapi lu nggak bisa mencari kalau ntar lu punya bini, siapa ngawin? Mak nggak becak ke sono ke kota. Masih perempuan nggak becak, koes. Aduh, lu mencari tong. Rintik lu dagang ke. Kemarin dagang kita nggak laku mak. Lu badan lu bikin gede aja. Udah kayak babi Tangerang nih. Mendingan jadi babi duitnya banyak. Iya. Iya mak. Iya tong. Ya ayah juga kesianan lihat emak. Kasihan bukan kasianan. Ayah anak atu-atunya lelaki. Kayak boleh. Kalau bukan sama emak ayah minta sama siapa mak? Tapi kalau emak punya tong. Nah ayah mau tanya. Iya. Bapak saya orang mana? Nah ini nih. Bapak lu udah bercerai. Tuh kata bapak lu, gua bercerai lah saman. Kata lu mau baer sih. Emang gua semangka. Katanya bapak saya orang Sewan. Bukan. Yang penyakit lepra. Hah, iya mak. Lu mencari tong ke kota. Mau. Nih kalau dapat duit zaman sekarang kan ada apa di seramper ya. Oh di EWA. Di EWA. Di WA. Ih, nyeloncong di EWA. Itu yang diketik. Di WH bukan di EWA. Udah pada kolek. Iya mak. Kolokan nih orang iya, di WH di EWA. Ayah belum sempet lihat baba udah nggak ada. Iya, bukan begitu bercerai, Sob. Iya. Jadi baba ayah di mana, Mak? Di kota kali, di mana nggak tahu gua. Di kota. Iya, lu cariinnya. Namanya Nali CS. Oh, bapak. Begini, Mak. Iya, Tom. Ayah sayang sama Emak. Iya, Tom. Andai kata ayah ke kota emak sama si Rintik di rumah. Iya, habis ngapain gua di rumah doain anak. Pengen lu dianter. Iya, aduh pengen diantar ke kota. Nih kalau dapat rezeki mah nih rumah ganti. Iya. Bener mah. Sebelah kayak apa udah pegangin aja nih, takut hilang lah. Tapi kalau ayah ke kota diganggu sama anak reman gimana, Mak? Ngadu. Ngadu. Iya. Ngadu kayak bagaimana? Nih. Ya ajarin. Tuh. Diganggu. Ya. Coba. Atau ngajarin anak sebentar amat. Itu ngajarin begitu, Mak. Orang tua dicium jauh lebih. Mau bau kerang mulut. Emang gua apa? Bambu bu kerang. Jangan begitu, nubruk begitu, nubruk. Itu namanya jurus, Mak. Jurus, jangan begitu kayak orang nubruk ikan. Oh, begitu. Jadi kalau ditangkap begini, Tik. Iya, terus. Mak, ikutin Mak. Ya, ayo terus. Nah. Iya, terus. Iya. Iya. Jurus apa itu namanya, Pak? Jurus ikan betok. Wah. Lah, kemana itu? Lu kayak layangan putus, jelek. Lu yang ngadu, gua yang pegel. Gini ya. Atau berantem kayak di TV ulangan. Kayak begini, kayak main bola. Iya. Rapuh emang yayasan. Ya, yayasan disebut sial. Maluin aja. Ajarin lagi, Mak. Kencengin dong ya. Ya. Yang benar. Ntar kalau di mana-mana kan kalau bisa mendam enak. Apa? Apa? Iya. Nah, itu. Nah. Oh, iya. Hati-hati. Tuh. Tuh, Mak. Mak, kok galak amat sih, Mak, begitu? Ngajarin sih, Mak, galak amat sama anak. Mamang diajarin anak begitu amat, Mak. Tadi ayah dikeluarin. Kalau nggak pinter, ntar kalau diganggu anak, pang bagaimana lu? Oh. Jago-jago, hah? Jadi ayah ke kota, Mak. Iya, Tong. Mak. Iya. Kalau ayah pukul udah bisa. Ah. Takut nanti ayah dikatain orang. Oh, pengen ini, pengen ilmu pemek gitu. Iya. Supaya orang demen. Aduh, berat. Ah, ya. Ilmu kenek. Ini anak. Iya, kalau nggak dijampe takut dihina perempuan ya, Tong ya. Bukan begitu, Tong ya. Iya, sorot tuh, Tong. Ibu, Madep mana, Mak? Ayah madep mana? Udah begitu, lewer lagi lah. Susah. Ke sono, di mesti ke depan kemana? Oh, bukan anak gua ketok-tok ya lu lah. Ih, tolol. Bismillahirrahmanirrahim. Belum gua ini mah tolol. Ih, anak. Lama, Mai udah kebelet saya. Tuh, dengerin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tung tet. Apa lagi? Mana orang? Siapa? Mau ambil dulu. Siapa itu si Sengah? Tahu amat itu ngumbruk sini. Ngumbruk di belakang mah sial. Kue sepiring habis, kopi segelas habis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, saya dulu, Mak. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ah, di jajal gegeran melulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Lama, ih. Ih, le. Ma pala kita. Bodo amat, anak males Pala aja. kita. Habis kan ya, Pak. Ntar lagi lebaran nggak boleh menjeblak pala, Mak. Alah, jarang Iya. difitrain aja. Ma pala kita. Habis kata siapa? Emang bala. Ma pala kita. Iya, kata bawa jempol. Dor, dor, siapanya nyempil dor. Tuh amat gua juga bingung. Saya kira mah pensil. Kata kita mah pensil. Hah? Kasiman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tung te, tung te. Tung te, tung te. Makan sayur lalapnya pete. Pen lalapnya pete, Mak. Udah ikutin lewer. Pen pengen bisa lewer anak bilang jodoh. Sayur lalapnya pete. Siapa unta inte? Siapa unta inte? Aki-aki gini teh gecerot, gecerot. Bueh. Kakinya PA kali udah tua-tua masih nete. Lebih enak tau lah. Atau giginya pada copot. Tong, udahlah. Ma doa tung tatung teh. Coba. Anak begitu aja. Aki-aki nete gecerot, gecerot. Itu mah apa? Aki nete. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Seluruh buah aren. Nah, iya betul. Burung perit nemplok di apel. Iya. Sakit perut dari kemarin. Begitu cepirit segede kepel. Ini. Lu mau kenapa cirit berak aja. Ini lu usum yang bener aja. Itu doa mah. Ini lepas cirit kayak gini. Saya naik mobil ke Semarang. Iya, Tom. Baca doa itu nggak berak-berak. Mak, ini yang mau pergi siapa? Nggak mau pergi andamu. Andamu. Ademu, andamu, Iya. Udah kesapa ke lu bini gue ini. Celuruk buaret. Celuruk buah. Udah mah penjirit aja lah. Oh iya penjirit kena kepel. Penjirit. Sakit perutnya dari kemarin, Mak. Tahan aja ngomong. Mak, Ya, ayah minta izin, minta doa. Iya, Tong. Supaya saya dapat nasib yang baik di Betul, kota. Tong. Ada orang tua pendoanya ya. Iya, nih. Hati-hati di jalan. Ini babuntelan nggak, Mak? Hah? Bakal-bakal dia di jalanan. Ambil buntelan, Ini ambil. saya ambil, Mak. Iya. Nanti Mak, Iya. kalau ayah udah berhasil, Ah, ayah beliin HP. HP. Ya, ya. HP apa, Tong? HP Nono Kisut. Udah tua mah kisut. Ini aja. Iya, enakan ini, enakan begitu. Apa HP kisut misalnya? Oh, nge-WH-nya enak. Tolol. Ini kegedean tikilok, gua mau tidur di tas. Bener, tolol. Bajunya yang gede lu. Tolol gede-gede. Dari loyoh-loyoh lu. Saya kesian ngelihat emak. Iya, Tong. Andai kata emak nanti umurnya panjang, Iya. saya pergiin nanti ke tanah suci. Oh, Ya, ya ilah kekecil. udah lewer. Ini bak. Atuh ini mah. Kemarin minjem duit ke apa nih bakal ongkos. Aduh, Aduh. Aduh, makasih. Makasih. Udah nggak kudu ngeliat nenek-nenek menceramit. Udah gua kepel terus. Mak, Ya, Tong. Coba itu mak lihat dulu. nggak boleh. Hah? Tahu amat disembutin sih. Enggak, iya nggak apa-apa dah. Gua mah. Tadi, Tong. Ya. Iya, Tong. Kalau udah dapet rezeki seramper duit ya. Ya. Iya, hati-hati di jamban ya. Ih, di jamban. Itu yang kayak orang-orang. Hati di jalan, Tong ya. Iya, benar. Aduh, nggak tega. Ini Lah, anak. jalannya kapan kenyang apa itu? Mau kenceng-kenceng mau keluar. No, no, mana dikepelin no. Terima kasih ya, Neng. Supaya sehat tuh. Cobaan gua ambil. Cobaan ini mah tolol lah. Mau ngeliat, udah mau pergi ngeliat duit lagi ngilang Mak, sial. mak mau pergi gak, mak ya? Nih gua bagi. Ya, Nih, tuh, bagi. kembaliin gocap dah. Gua. Kurang kayak blue band sekalian deh, gua tabok lu. Orang nggak tega, mentega. Mak bilangin hati-hati kalau jalan jangan minggir ke tengah gitu ya. Itu mari kalau di. Itu jangan kayak Nih orang-orang. gua udah pekel nih tadi nih. Ah, kemana? Ke pinggir rawa, kemaja, maja mana tahu. Tolong nih digoncengnya. Nah sekarang begini, Iya. kita doain sama yang pergi. Iya, si Ucup. Kita tunggu di rumah biar dapat duit yang banyak. Iya. Mama angguran pergi aja ke beca, mama mungutin rambutan kayak apa. Cewek malu nih orang sini. Buat saya. Udah ntar. Ayo Mak, kita tungguin yuk. Bolot, gue baru ngeliat lu, Lot. Udah selamat jebun gue baru ngeliat lu. Saya bikin bening aja. Bukan. Gua kenalan gua nih, Botol. Botol. Kenalan gua di sini ada RW 3, Tol. Iya. RW-nya ini mah nggak tanggung-tanggung, Tol. Kalau gua bilang A juga dia kata A, ini Arima. RW temen gua, bukan temen lu. Nyawer tuh. Mesti nyawer belakangan, ntar dulu kalau gua panggil baru dia nyawer. Begitu. Udah, gua tungguin. Abang RW. Mana Ibang RW ya? Romana kagak kelihatan. Ada ya? Buset, Romana kita udah keluar kagak kelihatan. Ah, kita mau ngenalin diri dulu. Ya, si Culik, anak kampung Rawa. Kerjanya nggak ada lain, nggak ada bukan. Tidur bangun, makan. Tidur bangun, makan. Tidur lagi, makan lagi. Bini kerja, kita nganggur. Lah kurang bagaimana enak kita. Kita kerja bini ngomel. Ah, botol. Lah gua orang sini. Tolol. Tolol. Nama gua Muhyiddin. Lah jago namanya Muhyiddin, pantas juga kagak gua. Maja pimpinan. Lah biar orang tahu gua pimpinannya. Begitu botol. Ah iya, ini hari gua nggak usah kudu lama, gua kudu ngenalin diri. Si Culik anak pinggir rawa. Boleh dibilang jago, segala jago. Ditembak kagak mempan, dibedil kagak mempan. Kalau ditampar bini kelabakan. Boleh dibilang si Culik melanglang buana dari hutan masuk ke hutan, dari kota masuk ke kota. Ini hari gak usah tunggu lama, kita perkenalkan diri. Pi, sehat lo? Sehat lo? Nih main di rumah si Midin Culik, pimpinan tuh lo baca. Surya, ngapa lu? Gue mau curiga 2.000. Udah biarin gue kantongin. Panjang ke mata duitan dia mah. Gue nggak bagi. Gue mah langsung aja dah lah. Nggak pakai mic, ribet. Ya, si botol yang tersebut pinggir rawa tempat kebukaran si botol. Baik ini belum si botol tinggalkan rumah tangga. Ah, apa salah si botol bating-bating badan bagaimana Ustaz? Tapi kalau kata saya mah begini, lebih baik gimana ya enaknya ya? Iya. Bicara. Iya. Tapi kalau menurut Iya. saya Satu. Jago bego begitu kan? Lu bisa kagak sih lu manjak lu? Ini mah bukannya tukang perabot. Habis tukang Ngumumin gas LPG yang warnanya hijau. Melon. Iya. Emang apa? Itu kan lagi sulit. Lagi sulit. Nah, maka sebab itu mau penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Oh, Lu cerita apa tolol? lah, Kirain lu ke gas-gas lu. kirain baca inian naskah upacara. Bego. Ini ada RW Muasan lu udah macam-macam lu. Maksudnya gimana sih? Ada abang Arman gua no. Iya, yang dimaksud gimana nih? Nih kalau gua gedik, Iya. ini kena gambang, kromong, tean, tabu atau atu tolol. Oh, sate-sate. Satu-satu. Oh iya, satu-satu. Aduh, yang main nyeksa gua dalam dada. Dengerin. Iya, ayo. Oh. Lah masa gua teh buat rokok. Tanggung, ini tanggung. Pusing. Si tolol. Eh, jago, jangan joget. Terus mau ngapain gua? Kemali. Terus? Lah kan tukang bacok. Iya ya. Lah, masa joget? Lu mau duit? Lah iya. Gua mah kayaknya kalau megang duit gua mah kan kayaknya enggak ini gua enggak semangat. Iya. Lu pegang ya? Pegang dah. Tapi lu jangan mana-manain ya. Iya. No. Yang situ. Oh, jangan ngomong dulu. Ini. Itu keponakan gua. Itu Anita Naga Air, Naga Bonar. Naga Bonar ya. Ini punya Anita Naga Sakti tuh. Orang sono no. Itu Neng Ita. Neng Ita Naga Sakti. Iya emang tadi ngomong apaan? Tuh naganya tuh naga. Pas lagi ada telur. Udah tenang, ntar lu kebagian. Satu-satu nih. Bukan Sukaro. Satu. Satu, dengerin. Ya, ayo. Baik, tidak akhir pendapat bagaimana bunyi? Hah? PA Pecun. Udah lewat, udah lewat. Udah Pecun torek. Udah jadiin. Botol ini. Ah. Gak usah tunggu lama, gua gedor pintunya. Botol. Eh, sampah lu. Sampah. Berani bersisik di rumah tangga gua anjing. Siapa lu? Udah dandan kayak begini kata anjing. Setan lu. Lu siapa? Culik. Culik. Temen gua. Emang lu. Minggir, gua keluar lu pasang anjing-anjing. Nanti kita urus begini. Dia datang, gua mau gebrak aja. Gua nggak mau tahu. Gua lagi berantem ada orang gila. Ya dah berisik. Emang siapa yang angkat jadi pimpinan sini? Sial dia dak nih. Hei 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 hei, kabari. Botol. Cul. Cul. Culik. Kenapa berisik? Ini Kenapa? saya datang main pukul aja. Si bego nih, nih, lu nih, gua bilang ini. Ya dah. Kamu nambah berani ya. Mana dia orangnya? Bedin, mari lu. Bang, Mari. Sial lu. mata lu tolol. Nih, nih, nih. Nah, Pakai. biar dilihat orang cakep lo pakai wig-wig. Habis. Oh iya. Bidin antara botol. Iya bang. Berapa lama tinggal di kampung Rawa? Sampai saat ini gua belum punya duit. Bagaimana jalan keluarnya supaya cepat dapat duit? Jalan keluarnya. Oh, Sekarang begini bang. maksud Saya cuma punya usul. silakan. Kita kan pada kagak punya duit. Ya sekarang kan lagi musim rame nih bang. Oh iya iya. Kita nunggu di perapatan. Tunggu di perapatan Simpang 4. Kan orang lalu lalang tuh bang. Betul. Ayo ayo, coba gua minta pendapat lu. Berhubung kita kagak punya duit, di situ ada perapatan. Kita tunggu di perapatan. Yeay. Jadi tunggu di simpang perapatan. Jual perapatannya. Cepet duit. Oh. Jual perapatannya. Nah, lu bilang tunggu di perapatan simpang 4. Maksud saya kalau ada yang lewat, Oh. kita bantai di situ. Oh, iya. Oh, ini begini. Sebelum berangkat cari uang. Karena kita orang boleh dibilang kasar. Sebelum mensewa ke kampung antara kampung. Ini hari gua melihat. Wah. Bang, Bagus. Bagus, bari. Berarti lu udah dapet yang dari gua. Lah ini hari si botol gua mau lihat. Boleh. Emang saya tungguin. Botol. Ini hari gua kasih yang kurang buat lu. Apabila lu keteter di jalan nanti, siapa yang bertanggung jawab yang membantu lu kalau bukan sendiri? Ini hari gua bagi puas. Sial lu. Yang ini gua tangkap, yang ini nyejorkan. Bagus itu belajarnya gua sama Bapak Nali. Ya, karena itu orang lama ya. Kiri jalanin Bang Gondrong, jangan kanan mulu. Jadi bagaimana Bang? Ah, ini begini. Berhubung ini malam Kamis, berangkat kalau siang nggak enak. Ayo berangkat jam 9. Iya. Orang lain. Ya, gerah rasanya saya punya badan. Baik ini hari, jangan lama di rumah tangganya. Tengok kerjaannya bagaimana kabarnya. Laju sampai ke Surabaya, lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Ada tidak lupa. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, selamat berjumpa sama orang pinggir rawa. Orang Maja ya. Iya. Perasaan udah 22 tahun baru ini lagi saya nimbul di sini. Di rumah Baba Nali CS. Saya di sini kerja di rumah janda kaya. Di rumah Ibu Ida yang cantik molek orangnya. Orangnya pelit banget ya Allah. Kagak ditek-tekin gaji 7.000 terus tiap bulan. Boro-boro buat kebeli apa, tapi nggak apa-apa lah, nyari kerjaan sekarang susah. Apalagi umur kayak saya udah tua, kagak masuk di pabrik juga kagak terima ya Bu ya. Sekarang makan kudu punya jenazah. Kalau kerja di pabrik pan kudu punya jenazah yang surat itu. Oh iya, iya begono. Ijazah pan saya masa kagak pernah makan bangku sekolahan Bu. Iya itu yang sekolah ke anak-anak. Saya mah lagi sekolah sama baba saya, mama saya. Kata dia lu mah perempuan jangan sekolah, tetap aja di dapur. Suruh jualan gegemplong saya mah. Jualan pagi-pagi malam. Alhamdulillah. Saya umur 17 tahun, 20-an lah. Saya belajar nyanyi di Lenong Kimseng. Sampai sekarang saya nggak bisa nyanyi juga. Pembantu-pembantu juga. Emang ini penyanyi? Bukan, saya mah. Bukannya tukang uduk. Ah, tukang ST Solo. Saya mah kemarin di sono jadi biang. Oh, biang penyanyi? Biang jablay. Gua ngeliat mah di alun-alun lu tukang dia dagang uduk. Alhamdulillah, saya jualan uduk di lenong penutup apa PKLB, santunan anak yatim piatu, modalnya 1.400.000, dapatnya 700, hebat ya. Hebat jasa. Mana boleh ngutang di agen, untung itu aqua lakunya cuma 2 biji bisa dipulangin. Kalau kagak menangis saya, bebeneran. Pak Haji Ali bebeneran, Pak Haji Ali kagak datang apa ada ya? Pak Haji Ali bewok kata saya kenapa kagak makan uduk, uduk saya basi. Sampai sedih Pak Haji. Ya Allah. Orang bikin uduk tuh pakai kain. Ya kalau kau pakai kain pada rontok bulu saya, Pok. Bang. Nih majikan nggak ada. Lu jangan ngeliatin loh. Nggak boleh begitu. Ini gua gini-gini ke orang tua nggak boleh lu. Ayo. Gua setelin PCD. Mau hiburan kali aja gua ntar ada yang ngewer. Oh, ini gua pergi ke Cina masih perak dibonceng. Ini gua pulang ditinggalin sendiri, masa lo tuh anaknya kurang ajar banget ya. Kemana? Di nasi ke Bang Bule. Pulang sendiri ini Bapak Haji, emas sendirian ini. Mana bawa motor gue sendiri, mata gue mah kotok-kotokan. Lagunya Tanjung Berak apa-apa? Ya udah itu. Ya mudah-mudahan aja gue sama Pak Haji, sama Bu Haji dari grup PKLB. Si Ani mana Ani? Ada si Ani. Baba Nali, mana Baba Nali CS? Bos Barka, buat Pak RT. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang Pak Haji Ali Bewok yang baik hati orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut Neng Ani, siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong, piul, jangan lupa bawa anggur. Pak Haji Ali Bewok dari PKLB, buat Pak Haji Ali Bewok. Ae, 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 duduklah. Ayo dong. Masih buat Pak Haji Ali, Bu Haji Ali. Masih buat Pak Haji Bewok. Indomie yang nggak habis. Kalau aku atau tuh acan. Kontol. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di rumah Bapak Haji Bali Bewok. Belum berapa lama mak duduk dengan bimbang, datang Bunda Haji Neng Ani yang baik orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, Bapak Haji belok sorak-sorak. Tanjung Perak, oh tepi laut, siapa suka boleh-boleh ikut, bawa gitar, keroncong, piul, jangan lupa bawa anggur. Pak Haji Ali, Koko mana Koko? Tepi laut Koko, ayo Koko, ae, ae, Bapak Haji Pitung. Makasih Bapak Haji Pitung, Bapak Haji Pitung, buat Bapak Haji Pitung. Masih buat yang punya pohon duit, Pak Haji Pitung. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama Ma Dewi duduk dengan bimbang, datang Bapak Haji Pitung yang baik hati orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Bapak Haji Pitung, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, oh tepi laut Bapak Haji Pitung, yang punya pohon duit, yang punya orang sini. Bawa gitar Bapak Haji Pitung, bawa anggur Bapak Haji Pitung, Tanjung Perak Bapak Haji Pitung. Hoba, joget Bapak. Masih buat Bapak Haji Pitung yang punya terminal. Masih buat Bapak Haji Pitung. Mbak di atas yuk joget biar disorot yuk. Naik yuk, naik yuk. Cabut lagi. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di rumah Bapak Nali CS. Belum berapa lama Ma Dewi nyanyi dengan bangga, datang Bapak Haji Pitung yang baik hati orangnya. Mari, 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 mari kita pergi ke Tanjung Perak. Ke sana satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Tanjung Perak, oh tepi laut Bapak Haji Pitung. Siapa suka boleh, boleh, boleh ikut. Bawa gitar, keroncong, biul, jangan lupa bawa anggur. Bapak Haji Pitung yang banyak duitnya, Bapak Haji Pitung yang punya dolar. Ae, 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 hoba. Lanjut. Alhamdulillah buat bulan puasa kebeli sekarung beras. Bapak Haji Pitung buat Bapak Nali CS. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di hati Bapak Haji Pitung. Belum berapa lama Dewi duduk dengan bimbang, datang Bapak Haji Pitung yang baik hati orangnya. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Makasih Bang. Pesan satu taksi, kita duduk sorak-sorak. Koko, koko, koko mana? Tanjung Perak, oh tepi laut. Siapa suka boleh, boleh, boleh ikut. Bawa gitar, keroncong, biul, jangan lupa. Udah ya. Udah. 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 Pan mau prek ya Pak Haji. Pan bulan ruah kita nggak main ya. Buat bulan puasa ini, buat modal ST Solo sama gorengan bala-bala, pisang goreng, kolek, buat modal. Bi, ya Nyonya. Ngomong sama siapa? Sama Bapak Haji Ali Bewok. Dari Emangnya ada? Ada dari grup PKLB. Oh. Ada itu tuh yang punya gambang apa ya? Si Ani. Ani gambang lo gambang apa nih? Naga Sakti, ya. Kumpul ya? Ya, baraan. Oh, temen Bibi. Tetangga dia mah di situ. Oh, tetangga Bibi. Ya, deket sama saya Nyonya. Oh, gitu. Ya, di Nyonya cantik banget Nyonya. Emang tah? Iya. Saya kan jadi janda udah 20 tahun, Bi. Atuh banyak yang ngelancong kagak mau mulu lu nyonya mah. Tuh. Saya mah takut nggak setia sama saya. Tuh, Baba Haji Mandor Pitung. Tuh, duitnya banyak. Dia punya bini. Dia mah duda udah lama. Emang tah? Bininya Maiti. Bilangin saya udah 20 tahun jadi janda. Udah tenang, ntar saya jadi comblangnya jangan lupa ya. Bibi saya taikin gajinya. Kalau saya cocok di hati saya. Cocok kali dia mah orangnya baik. Kalau saya nggak cocok mah nggak saya taikin gaji Bibi. Wantang orangnya tinggi. Hah? Udah pergi umroh. Oh udah haji? Udah. Saya pengen ditaikin haji. Ah tuh bener. Sama Bapak Haji Pitu. Enak enggak ya kalau ditaikin sama haji Bi? Blak-blak gitu. Emang ada begitunya tak? Tuh cuma pengen ditaikin haji. Maksud saya pergi haji gitu. Oh pergi haji jangan iya, pengen ditaikin. Lupa ngomong saya Bi. Tadi Bibi goyang-goyang ya? Kagak nggak bisa goyang, Bibi mah udah tua. Bari ngesot aja bagi deprok. Bibi goyangnya bulet. Iya orang nggak bisa Bibi mah, kagak bisa goyang. Mana kesepian saya. Takut diambilin. Nggak punya anak, nggak punya laki. Atau kenapa nggak mau berangkat? Ada centeng, kemana ya centeng ya? Bingung saya. Dia. Makin males aja kerjanya. Cutinya mah 3 bulan. Ini 5 bulan belum datang-datang nih nyonya. Itu dipegangin aja. Mari saya yang megang. Ntar diambil. Saya bisa megang. Salah. Lam. Coba Bi lihat Bi siapa nih? Aduh saya di sini ya. Siapa ya? Siapa di luar? Di dalam. Bang Cantang. Waalaikumsalam. Sehat alhamdulillah. Mana orangnya? Wait. Teng. Ada. Lama amat cucinya. Atuh damanya kan di masyarakat kita lagi sibuk. Kemarin tuh, kemarin. Lagi rame gas nih. Iya, saya kemarin nggak masak seharian, nggak kebagian gas. Swear lah, nggak masak seharian, apa beli di warteg. Ada siapa, Bi? Ada Pak Centeng. Oh, Pak Centeng. Baru nyampe, Teng. Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, jarum patah mah nggak hilang. Barang nyonya kata dia utuh. Barang saya emang nggak ada yang berani. Ih, pengen tahu ada yang ngambil, saya gecak biar hancur. Teng, atuh saya mah khawatir no di gudang barang takut pada hilang. Iya. Iya nih Pak Centeng nih. Ngomong-ngomong udah ngopi Centeng? Kalau ngopi mah udah nyata tadi di jalan. Oh, di jalan. Nih, kopi buatan nyonya mah dia mah. Bu, nih apalagi saya buatan saya nih. Ntar dulu Bu, saya kasih dulu Bu ya. Iya. Nih, ngopi Pak Centeng nih. Tuh. Deh, diaduk pakai telunjuk. Mantap dah. Ngaduknya cakep banget ini. Iya kan namanya gak ini kopi cinta. Bibi janda, saya janda. Iya. Ih, kapan janda punya lakinya, semua. Bi? Saya emang gak laku-laku punya orang susah. Saya nggak mau. Nggak ada boleh. Istrinya takut. Nggak boleh. Ini makan kita mah kerja. Nggak boleh. Tuh, ngopi. Ya udah saya seduhin kopi ya, Teng ya. Saya hormatin Centeng ya. Oh, lagunya dingin aja. Dingin gambang. Tetenya ya. Gede. Ngopi Bang, ngopi. Buat Ibu Haji, Bapak Haji, Bapak Nali CS sekeluarga, Ibu Muniro. Ayo Bi kita ngopi. Ya. Bantuin Bi. Dingin, aduh dingin. Makan nasi terasa dingin. Janji datang, enggak pernah datang. Malam ini terasa dingin. Jangan bilang janji Pak Haji Bewo, kalau tak sanggup datang kemari Bu Haji. Kopi Ditubruk Pak Haji Ali Bewok tinggal ampasnya. Mata ngantuk meremnya susah. Dulu berjanji mau datang ke penghulu di bulan Roy, terima mas kawinnya. Tapi sekarang datangnya jarang-jarang, pakai alasan katanya tanggung bulan. Siapa abang namanya? Tidur miring, au Bapak Haji Ali Bewok. Tidur miring, rasa di samping. Kopi tubruk tinggal ampasnya Pak Haji Ali Bewok. Mata ngantuk meremnya susah. Masih ya buat si abang Bapak Haji Ali Bewok, buat Ibu Haji, Bapak Haji Pitung, Bapak Haji Pitung, Bapak Haji Ali Bewok, Ibu Haji yang punya Cengkareng, yang punya YouTube Uber. Asik lagi, asik. Ayo, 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 sini, ayo. Gaya dingin, aduh dingin, makan nasi. Pak RT Nazarudin terasa dingin. Pak RT, sini Pak RT. Kopi tubruk Pak Mando, Pak RT Nazarudin tinggal ampasnya. Mata ngantuk Pak Mandor, meremnya susah. Buat Pak RT Nazarudin, Pak RW, Pak Mandor, Hawa, Pak Haji Ali Bewok, Bu Haji yang punya Cengkareng, Bapak Haji Pintu, masih ya, oh iya, Bapak Haji, ayo Bapak masuk, Haji Haji. Ali. Dingin, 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 aduh dingin. Buat Bapak Haji Ali Nazarudin. Bewok. Makan nasi terasa dingin. Kopi tubruk Bapak Haji Ali tinggal ampasnya. Ibu Haji, mata ngantuk Ibu Haji, meremnya susah. Ibu Haji Ali, Bapak Haji Ali yang punya YouTube Uber, yang punya Cengkareng. Goyang. Dulu berjanji mau datang ke penghulu di bulan Roy, terima mas kawinnya. Tapi sekarang buat siapa ini? Datangnya jarang-jarang. Bapak Haji Ali, Pak RT, pakai alasan katanya tanggung bulan. Neng Anita, makasih Mami Mamong. Tidur miring buat Neng Anita, Ibu Haji Ali. Nazarudin. Miring rasa di samping. Makasih, Bapak Haji Pak RT. Ali, kopi tubruk Neng Makasih, Anita. Mami Mamong. Tinggal ampasnya Ibu Haji Ali. Mata ngantuk Ibu Haji Ali, meremnya susah. Terima kasih buat Bapak Haji Ali, terima kasih buat Neng Anita, buat semua. Dulu ke penghulu di bulan Roy, terima mas kawinnya. Tapi sekarang datangnya jarang-jarang, pakai alasan lantaran tanggung bulan. Oh ya, tidur Pak RT ini belum, Pak RT. Tidur miring. Pak RT, nyawer. Pak RT. Pak RT. lagi. Lanjut, lanjut. Buat Pak RT. Pak RT. Coba. Goyang. Pak RT. Sarudin. Asik. Asik. Pak RT goyang. Coba. Masih buat Pak RT. Pak RT. Sarudin. Buat Pak RT. Asik. Makasih Bapak RT. Dingin, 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 aduh dingin. Seperti makan nasi yang dingin. Janji datang kenapa dia nggak datang. Asik. Malam dingin bertambah dingin. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah buat semua yang udah kasih kita duit. Kita doain sehat panjang umur. Amin. Pak Haji, Pak RT, Mami Mamong juga nih, buat Bapak Pitung juga. Semoga berkah diberikan ke saya segini dapatnya ntar lebih banyak lagi. PKLB Ya. Tetap bersatu kompak. Kopi cep apa Bi? Cap tilil. Kan udah dikopiin Teng. Iya. Centeng di gudang ya. Iya. Bibi beres-beres di luar ya, rapi-rapi Oh, ya. Bibi di luar. Iya. Iya dah. Jangan Ya, dikasih Pak Centeng. bala ya. Ah, ini hari saya mau ngecek dulu punya gudang. Waduh. Duh, kita mah lagi rapi-rapiin ini. Ini mobil gempor apa ini kagak jalan-jalan ya? Campur racun. Kempes. Permisi. Iya, siapa di dalam ya? Oh. Permisi. Iya. Ih, romannya mah ini mah orang susah ya. Bajunya jelek. Ah, saya mau nanya, Bu. Emang kenapa nanya saya, Pak? Apa betul ini rumah orang kaya? Iya, saya mah bajing dia. Oh, bujang. Iya itu, yang pembantu. Ini majikan saya, Nyonya Ida, Oh. Orang kaya. Pokoknya di Maja mah paling kaya dia dah. Oh, di situ. Iya, tapi dia janda udah 17 tahun, Pak. Ah, iya. Ya. Saya mah nggak nanyain jandanya, yang penting saya kerja. Oh, Bapak mau kerja? Saya mau kerja, biarin kali sepiteng ke. Sepiteng mah udah rapi, Pak. Ngangon kebe, ngangon embe. Iya, saya mah gali sumur juga mau. Ntar saya bilangin ya. Iya, iya. Saya panggil ya, Pak. Emang ya. ini pembantunya? Iya, Pak. Pak, oh. Bapak jangan di situ, itu kan ada pohon itu, pohon kembang di situ, Pak. Belah sini, Pak. Oh, iya, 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 iya. Iya. Waduh, emang apa nanam kembang di situ? Pak, itu ada pohon palem sini, Pak, Bapak. Yailah, pembantunya lewer, menjada. Nggak mau mati. Saya panggil dulu ya. Nyonya, ada tamu. Siapa, Bi? Katanya dia kerjaannya hilang, mau nyari kerjanya. Kerjaannya hilang? Iya kali, orang dia kata dia mau nyari kerjanya. Orangnya di mana? Orangnya di depan, no. Suruh masuk aja. Suruh masuk. Pak, suruh kemasukan, Pak. Oh, kesurupan. Itu yang ke dalam, Pak. Oh, suruh masuk. Iya, Pak. Ada nyonyanya? Ada nih nyonya saya, Pak. Oh. Nih, nyonya, saya mau ambilin air ya. Iya, Bi. Permisinya. Ah, iya, iya. Saya dari kampung. Dari kampung? Iya. Tadi ke kota sampai kesasaran. Nyasar. Iya. Naik ojek? Enggak, jalan, sendal habis tiganya. Ai, ai. Kirain naik Grab. Enggak ada duitnya, nya. Oh, enggak punya duit? Iya. Kenapa enggak ngomong sama saya? Iya, emak saya tani di kampung. Oh, emaknya tani? Iya, nanam kacang sama lobak. Artinya apa? Ya, kalau lobaknya dicabut, kacangnya tumbuh. Oh, kacangnya tumbuh? Iya. Terus dijual? Iya, dijual. Siapa yang beli? Nggak tahu, lobaknya jelek-jelek sih sama kacangnya. Iya. Ngomong-ngomong yang siapa? Oh, saya ini mau nyari kerjaannya. Oh, cari kerjaan. Iya. Buat makan. Iya. Kemarin saya disuruh nyabutin patok. Iya. Ayo, ayo. Bibi mah jorok nih. Iya, Nya. Saya mah biarin jadi tukang kebon. Ah, sini masuk Usup. Usup namanya ya? Iya. Tuh kata Bibi. Nama saya Usup. Masih punya orang tua? Orang tua saya sebetulnya hampir 2 bulan meninggal. Meninggal? Iya. Istri? Istri meninggal. Jadi hidupnya sendiri? Iya, kena flu babi bini saya. Flu babi? Iya. Ih, Usup ada-ada aja. Takut iya. Saya mah ih. Babi lagi netein, dideketin sama dia. Oh gitu. Jadi kena flu babi. Jadi kerja buat siapa ntar uangnya? Saya buat berdikari diri sendiri. Kalau saya udah punya uang, saya pengen bahagianya. Emang sekarang belum bahagia? Belumnya, karena uang. Begini ya Usup. Iya, iyanya. Ada sih kerjaan mah di taman bunga. Iya. Nyangkul, nyiram pohon bunga gitu. Emang Usup bisa? Oh, saya bisanya. Bisa? Saya di kampung tani. Saya miara bebeknya. Kampungnya kampung apa? Saya dari Bangkaulen. Oh, kampung Bangkaulen. Iya. Itu mah tetanggaan sama saudara iya, saya. Iya, belasananya kagak rempeninya. Udah jangan sebut nama itu, saya mau benci. Lah. Iya, Nya. Iya, Nya. Nggak apa-apa Nyonya kalau mau naik Grab mah ke sana. Sekarang abang-abang ada bekas mantan ya, disebut-sebut melulu kampung tuh, Ramjada sih. Iya, Nya. Ampunnya. Saya keceplosan. Usup udah makan. Saya? Ah. Makan mah tadi udahnya lagi tanggal 6. Ai, sekarang tanggal berapa? Tanggal 5. Iya. Berarti udah. Sebulan belum makan. Belum. Eh, kasihan Usup. Iya. Mau makan? Iya saya. Bi, Bibi. Bibi. Mana Bibi? Bi. Iya, iya Nya. Mana sih? Ngitung duit melulu. Iya Nya. Bibi sibuk ngitung duit. Iya Nya. Emang Nyonya orang kaya nggak punya keamanan ya? Enggak, maksudnya orang kaya duitnya 2000-an mulu. Iya. Jadi cara gitu. Usup ajak makan ke dalam ya, kasihan belum makan. Tapi saya nggak doyan anak kembungnya. Ikan ayam, oh. Ayam dikuningin. Ayam saya doyan. Dikuningin doyan. Tapi kalau anak kembung enggaknya. Kecemplung. Ayam dikuningin doyan. Iya Nya. Dikuningin. Oh dikuningin, dikasih kunyitnya. Dicelupin kakinya. Ama, iya. Ama itu, ama apa namanya, iya. Sekuan kuning. Saya masal jangan anak kembung aja Nya. Bang, saya punya iya ikan bandeng. Iya. Dagingnya udah habis. Sama majikan tainya doyan. Iya, emang diapain? Tainya? Ya, digoreng. Dipepes. Oh, dipepes. Iya, ini kan bandeng dagingnya udah dimakan sama nyonya. Oh. Tinggal tai doyan. Ya kalau digoreng mah doyan. Doyan? Tai apa gitu, nggak nanya. Tai iya, apa? Tai apa gitu. Tai saya doyan. Ih, jorok nih pembantu nih. Iya. Ayo, kita ayo, ayo kita ke dalam yuk. Besok Pak, gua, iya. Kita makan yuk. Ini pernah ngeliat di kamar sayanya. Ini lagi mau ngutin. Orang kali mati dia mah, saudara saya. Saya udah ajak makan ada pepes cecak yuk, pepes cecak Pak. Di kamar lagi ngedidis sayanya. Mau ditanya ketawa aja, nyaut enggak. Ini orang itu, benernya emang. Itu orang elor. Ada. Teng, teng. Centeng. Tinggal dulu tuh gudang. Tadi ada tamu, kenapa centeng nggak ada? Iya lupa saya. No, sekarang kan lagi makan no, di dalam. Iya lihatnya dari jauhan aja. Iya, takutnya dia macem-macem. Hah? Ya saya sih di sini aja. Ntar kalau udah makan saya panggil. Iya sana, liatin, liatin. Lihat dari jauhan aja Teng. Ada, kenapa ya? Hati saya det aja. Ngeliat si Usup lain daripada yang lain ini. Beda sama lelaki yang lain-lain yang pada datang kemari. Ini mah ganteng. Aduh, Usup, Usup. Coba saya lihat ah, lagi makan. Assalamualaikum. Ceramah. Saya bang. Siapa ya? Saya mau namo bang. Siapa ya? Saya siapa ini? Hai. Jendal-jendol kayak kudul di rumah orang kaya sebagai apa saudara? Oh, Bang. Si Jabrik yang jaga nih rumah. Boleh dikatakan sebagai keamanannya. Oh, Jabrik. Nah, iya betul. Brik. Hmm? Maksud abang datang malam-malam ke sini ada apa ya? Malam-malam kemarin gua mau geser lu punya kedudukan. Oh, jadi mau digeser. Ya. Saya bicara dengan siapa ini? Baik, Bang Dadap. Oh, Bang Dadap, nih si Jabrik anak dari Cengkareng. Wah, kalau nyusuk bekaleng-kaleng. Di depan si Jabrik jangan ngomong betatang tenteng, bergerak sedikit gua tempeleng. Jabrik. Paling enak makan keredok, duit perak buat. Nggak maksud lu. Jabrik yang barusan jago menggerak gua kapan. Oh, Bang Dadap. Oh iya. Saya katakan sekali lagi, Bang Dadap datang malam-malam ke rumah juragan saya. Ya. Lebih baik abang pulang. Mau geser kedudukan lu. Oh, jadi abang mau geser saya? Tinggal dua pal punya jauh. Waduh, Bang. Hai. Nggak gampang geser saya. Oh. Saya merasa malu dengan tuan rumah Bang Nali CS. Oh, jadi malu adik kata lu tinggalkan. Kalau andai kata saya mundur, saya merasa malu sebagai keamanan. Bang Dosol naik ke atas panggung, Bang Dosol. Kalau gua boleh pengen tahu, lu diem situ. Saya baru masuk kerja lagi. Iya. 1-0. Jadah. Oh, jadi Bapau ini ngerampok. Majikan ini majikan saya. Ngan saya mah belum pernah gajian. Baru mamula saya kerja. Iya, tukang gali sepiteng. Hah? Jangan bareng sama gua. Belum dikasih saya. Nginjem ke 20 mah. Gua rampok. Oh, jadi bapak. Benda majikan lu. Emang rampok orang? Ya. Kira saya monyet. Iya. Oh, jadi bapak ngerampok? Iya. Kalau ngerampok jagoan? Jagoan. Bapak jagoan ya? Jagoan gua kata bapak. Berantem sama saya, Pak. Iya. Oh. Oh. Enggak hiji-hiji, enggak. Iya, jago mah dari curug. Iya. Jadi bapau ini mau sampai endol-endol. Iya, itu satau-satau. Satau-satau. Iya. Bapak maunya di mana? Majikan saya. Saya telanjur kerja. Siapa namanya abang? Sanin. Oh. Oh. Iya, saya baru kerja baru 3 hari. Baru kerja belum gajian. Belum. Minjem 20. Iya. Ntar sama Bapak Nali. Hah? Lu minta. Bau sial. Mulut tuh makanin kerangnya kali. Barasa lu. Barah. Buset ya ke sono lagi aja. Awas melesak orangnya di sono. Oh, jadi bapak ini perampok. Udah sering. Besok gua beliin abang gua bilangin. Abang gua angsip biar ditangkep lu. Iya, kalau bapak mau ngerampok, saya telanjur ada di sini. Malu kalau saya tinggal. Iya, walaupun saya eleh sama bapak. Jangan lu tinggal. Kemana? Gombolan. Di sono juga ada orang di gombolan. Iya. Iya. Mendingan bapak udah nggak usah ngerampok, jalanin yang 5. Iya. Udah bapak jalanin yang 5, jangan makan yang hitam-hitam. Iya, terutama tai ucing. Ya. Iya. Oh. Oh iya. Oh, ini mau orang pengen-pengen nih orang. Gua sebetulnya bukannya berani sama dia. Takut. Karena keadaan kepaksa. Ayo. Majikan. Makan. Ayo. Oh, siapa? Pada minggir semua. Siapa minggir? Ayah udah terlanjur di sini. Wah. Kalau ayah mundur, ayah mundur. Jadi malu. Ada siapa, Teng? Ada rampok. Terus barang saya ke bawah nggak? Barangnya masih ada nggak itu? Ada barang saya mah. Oh, nah yang di gudang. Kalau yang di gudang belum ke bawahnya. Sekarang kemana rampoknya? Tadi ngejar si Usup. Ngejar Usup? Aduh kasihan Teng, susul Teng. Susul, ya? Iya. Aduh, apa ambak-ambakan begini? Ini punya Usup. Waduh. Ada rampok ya? Kemana orangnya, Sup? Orangnya kemana? Nyampe kali di ceper. Waduh. Itu celana benerin dulu. Waduh, berantem sampai kedodoran. Merorot. Ini centeng saya, keamanan saya ini. Iya, ini Usup mau kerja di mari. Oh, ini yang mau kerja. Iya. Tadi begitu saya berantem, keluar si Usup. Oh, jadi dia ngebantuin centeng. Untungnya nggak apa-apa ya. Nah, justru ini si Dewi mana Dewi? Oh, Bibi ada di belakang. Kan lagi nyambel. Tadi habis sambelnya. Waduh. Bi. Dari mana aja? Saya habis itu tidur. Ya udah Teng, jaga-jaga Teng. Iya. Di gudang Teng ya. Takut barang saya dibawain. Di barang apa? Itu barang-barang itu. Kalau barang saya ibu. Ngeres aja nih pikirannya Bibi mah. Nyonya, hah? Ada apa? Ini kira-kira kalau saya nikah sama Usup pantas nggak? Orangnya mah kalau dipakein baju bagus mah ganteng orangnya mah. Bener tapi? Iya. Kira-kira saya masih cantik? Cantik, dia juga sama-sama. Pengen ngaca, pengen nyisir saya. Takutnya udah peot saya, Bi. Kagak, ih masih sedang-sedangnya nyonya mah. Pantes ya? Masih kuat 5 kali. Enggak, soalnya saya udah ngebut ini, udah kebelet. Udah 20 tahun saya jadi janda. Udah, saya mah setuju. Yang penting dia baik, dia punya keluarga katanya. Katanya hidup sebatang kara. Nggak punya orang hidup tua. Sendiri, iya. Nggak punya istri. Kasian saya. Oh ya udah dah, terserah nyonya. Saya kan cuma bujang. Apa kata nyonya, saya mah cuma ngurusin doang. Silakan kalau nyonya suka mah. Yang penting nyonya udah tahu kalau itu laki-laki baik, romanya iya, baik. Saya nanya Bibi, takutnya nggak pantes. Pantes, udah nyoplok. Kayak rambutan nyonya. Udah kayak rambutan nyonya. Iya. Ya. Mana dia Usupnya, panggil Bi. Ntar ya, dipanggil ya sama Bibi ya. Mudah-mudahan Usup mau sama saya. Mana dia Pak Usup ya? Udah kelamaan jadi janda. Ada. Pak Usup. Pak, ini dipanggil sama nyonya. Ya, dipanggil sama nyonya. Tuh, ngomong aja ya Bibi ke belakang, takut malu Pak. Itu jangan duduk di situ, suruh bangun. Iya. Jangan duduk di situ. Bangun Pak, bangun ke atas, jangan duduk gitu. Dih, udah, tuh kan sejajaran nih. Nih silakan nih. Saya di belakang tuh ibu ngomong. Ah, ditaruh di mana saya kerjanya nya? Ya di taman bunga. Oh iya. Setuju? Maunya. Begini Usup. Iya. Kan di taman bunga kan kerja capek Sup. Duduk dulu Usupnya, duduk. Yang namanya kerja mahnya. Duduk nggak apa-apa. Di atas, di bangku. Tapi ini saya duduk masa nyonya yang bawain? Ah nggak apa-apa. Iya nya. Udah biasa saya mah. Kalau saya cerita masalah saya nggak pernah nemuin senangnya. Nggak pernah nemuin senang? Iya. Makan kadang-kadang pagi, siang mindonya. Ih, atau sama aja itu masuk? Iya. Saya, ibu saya juga udah nggak adanya. Emak saya kena penyakit lepra. Yang babanya kena flu babi? Iya. Maka dari itu, Ida ini kasihan sama Usup, kalau kerja kan capek. Nah jangan dipegangnya, ini saya tangan saya lagi buyutan. Emangnya kenapa? Nah malu banyak Ida orang. Janda udah 20 tahun Usup. Bibi, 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 Bibi. Ini ada bahaya mencekam, Bi. Kaki nyonya ke kaki-kaki. Iya. Berulang kali aku mencoba. Siapa itu yang nyanyi Usup? Yang nyanyi ya saya waktu di kebonnya. Oh gitu ya? Iya Bi. No, gas isi Bi, gas isi. Kalau ada Bibi mah kalau kayak meja mah kakinya jangkep. Iya nya. Kaki saya ngajakin gatel. Iya nya. Kenapa emang? Anget. Aduh itu. Atau saya nih dingin, saya jadi janda. Ini kilometernya. Aduh, nyonya. Atau mulus ini nggak ada korengnya, Usup. Iya nya, tapi itu bahaya kelihatan nama orangnya. Ya jangan ya nya. Ida kan janda, apa salahnya kita berjodoh Usup? Nya, saya orang nggak punya, ntar kalau saya dapat susah nyonya mau. Ya saya mah kan setia, saya mah cinta, udah mau aja. Saya kan serba ada, punya uang, punya emas. Janganlah nya, mendingan nyonya cari orang yang punya perusahaan. Saya siapalah artinya buat nyonya. Ih banyak Usup yang datang kemari bawa mobil. Tapi idanya nggak cocok, nggak setia. Kalau nyonya nggak mau mobilnya kasih saya aja nya. Emang bisa bawanya? Ya saya seretnya. Ya. Mau aja Usupnya? Ya. Kalau nggak mau mah tolol lu. Embung lah nya. Saya takut nanti semuanya nanti nyonya yang bakal malu sama temen-temen nyonya kawin sama saya. Nggak bakal malu Sup. Mau ya? Nggak maunya. Ya. Oh ya, dibujuk ya? Kali-kali mau gitu. Alhamdulillahirobbil alamin. Iya bang dah saya bujuk dah. Iya. Usup, mau ya sama Ida ya? Kerupuk Kampung Serangi, kerupuk Kampung Serangi, hati saya takut jadi berani. Oba. Ai, 1 2 si kuda lari. Tidaklah sama kuda yang berlari. Maunya lebih baik cari saja orang yang lain. Atus kalau Idanya nggak mau cari yang lain gimana? Pasar Baru Emprak Pangkalan. Ya kalau ada yang baru kenapa yang lama jadi sasaran? Biru-biru bukannya kain. Kembang melati jatuh di tanah. Oh, mau aja usup. Mau. Mau. Yati bingung memang bagai layangan usup. Hati bingung bagai layangan. Sedih sekali setiap hari. Usup. Warung bingung gedong sawangan. Beli bis mandi memang sepanjang kali. Yati bingung memang bagai layangan. Mau Usup mau. Bahasanya embung-embung melulu, bahasa mana itu? Embung aduh, bibi. Aduh keramik ngendol. Centeng. Tulunganan. Mau ya. Embung-embung. Anget Usup mah. Udahnya. Nya. Apapun itu yang nyonya omongin. Sebetulnya dari tadi saya masuk di pikiran saya. Rindit rincang si Rindit. Rindit rincang Usup. Prepeng, prepeng, prepeng. Kalau mata saya melirik Usup, kenapa hati tergoncang? Kembang waru jatuhnya lo. Ya kalau mangga golek saya nona beruang-ruang. Obat. Ya kalau ada yang baru memang kesal. Ada yang baru memang kesal. Yang jelek ada dibuang-buang. Gimana Usup? Nyonya, coba nyonya ke dalam dulu. Kok nyuruh saya ke dalam? Saya mau pikir karena saya juga. Oh mau mikir Usup. Jangan lama-lama mikirnya ya. Oh enggak sebentar. Iya. Teng, Centeng, Bang Centeng mana ya? Iya, saya ini dipaksa sama nyonya. Iya, tapi bukan kemauan saya bang. Dia bicara apa? Lu mau sama dia? Iya. Jangan mau sama dia. Kenapa Teng? Lakinya 5 aja mati. Oh jadi kalau kawin lakinya mati? Wow, wow. Jadi gua buat tumbal. Wah beguru ngepet dia rasanya. Jadi kalau kawin lakinya mati. Ada tanda kalau jengking. Itu deket ketek. Jangan didengerin Usup. Ya Centeng mah sirik. Centeng yang pengen sama saya nggak mau. Oh jadi ada udang di balik udang. Jangan didengerin. Oh kali. Iya nya. Udah teng sana ke gudang. Saya terima. Jangan ngaruh-ngaruh si Usup. Cintanya ditolak sih ngaruh-ngaruh si Usup. Sana sana. Saya ngaruh masa memang saya orang nggak punya. Kalau memang nyonya mau berjodoh, coba semua kuli nyonya dihadapin kepada saya. Oh, itu kan tadi centeng. Iya. Itu yang tadi bibi. Oh, bibinya suruh iya. Kemari Bi, supaya jadi Bi. Saksi. Bibi. Mana dia bibinya? Bibi. Sini, Bi. Nih Usup mau nanya apa nih? Ada apa? Bi. Pak. Iya. Saya ini nyonya keadaannya tidak bisa ditolak. Jadi mau? Ya kalau tidak bisa ditolak ya mau. Alhamdulillah, ya. Saya jadi punya suami. Punya suami mah meninggal gak masuk surga. Kalau janda mah belakangan dulu. Yang iya. Punya suami dulu. Ih, bener. Teng, centeng. Punya pun kelapanya. Saya pengen makan kelapa lah. Iya. Belum, ini mah belum kawin. Iya. Tapi ini nyonya pengen makan kelapa. Ya. Ilah. Ini udah mau dikerjain di mana? Nikah aja dulu nikah. Oh, udah kebelet. Ih. Ya ilah. Nafsu nih sama Usup. Yuk nikah dulu yuk, Teng, saksiin Teng. Ayo ayo ayo. Ayo Usup, ayo Usup. Nikah dulu. Alhamdulillah Pak. Ini nyonya tidur udah ada yang nemenin. Bibi mau kawin. Bibi mah udah nggak mau, udah tua. Saya mah mau ngurusin bibi aja sama bapak. Nyonya. Oh jadi begininya. Gini Sup, nih centeng sama bibi Usupnya ngatur ya. Ya. Ida mau ngatur-ngatur tempat tidur, mau ngewangiin ya. Iya, Bi. Ini tuan nih, Bi. Ya. Iya, nama centeng ya, tuan nih ya. Saya mau rapi-rapi tempat tidur. Sekarang kita manggilnya ke sini kutuan. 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 Ya. Ah. Seringnya mana? Centeng, Bibi. Iya, kutuan. Kalau duduk sama saya kan sekarang majikan. Iya. Duduk jangan berdiri, nyelongcong. Iya, iya. Ya Allah. Jangan nyelongcong kalau berdiri. Ya, udah tuan. Berapa lama kerja? Udah saya udah dari nyonya masih berapa ya? 27 tahun ya. Ada juga apa tadi? Kenapa? Iya. Ini begini. Gaji lu berapa? Coba ini centeng dulu dah. Oh, gaji saya. Iya. Sebulan. Berapa ya, Bi? Saya lupa, Bi. Oh iya sekitar 6 juta kan? 6 juta berapa malam? 30 malam. Begini, sekarang gaji lu gua taikin. Wah, bagus kalau ditaikin mah. Iya, 60. 6 juta jadi 60. Jadi 60. Itu mah bukannya naikin kan? Iya. Itu menurunin. Lu mau kerja enggak? Lu mau nurunin batu aja di Citra? Hah? Citra mana kan? Ono dekat ono Kopi Medan. Wah, iya. Ya udah kan, udah apa kata juragan aja. Iya lu nggak mau kerja lagi gua sama iya, siapa? Gua majikan, tuan besar. Betul. Tuan Usup. Iya. Yang punya pabrik sendal. Sendal jepit. Bukan, sendal swallow. Lu Bibi, udah. Iya tuan. Bibi berapa gajinya? Gaji saya mah murah, cuma 3 juta. 3 juta? Iya. Berapa bulan? Ya tiap bulan digaji sebulannya 3 juta. Kena asuransi enggak lu? Enggak, bukan asuransi mematin tersaya. Saya kasih sekarang ditambahin. Berapa? 200. Oh jadi 3.200.000. Enggak 200 saja udah sebulan. 3 jutanya hilang. Jadi 3 jutanya enggak ada. Hilang. Ya. Kalau lu mau kerja syukur enggak juga enggak apa-apa. Lah saya mah susah nyari kerjaan udah tua. Iya daripada lu ngupain kerang aja. Nah, pan saya mah nggak punya kerang. Enggak. Ada nggak kerang hatu nyempil? Iya. Ayo masuk. Yuk. Ya udah tuan, ya. Makasih ya. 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 Lu jangan sembarangan masuk kudu cium tangan sama gua. Gua majikan lo, Torek. Iya. Iya, gua majikan lo. Saya mau masak dulu tuan ya. Iya. Mungkin naik ke balai. Duta baru melek begitu ya. Aduh. Nyonya. Mari. Nyonya, saya kan ini mau pakai ganti baju. Jadi nyonya diem. Tuh, ada. Tuh, bang. Bibinya enggak. Bibinya enggak. Ya udah ya, kita tunggu. Iya, ayo. Susu udah berapa bulan nih nggak ngirimin nggak apa. Kita cariin yuk ke kota. Iya, nanya-nanya. Mana di kota masih di rumah tolol. Di geblek. Berita panggilan Bang Faisal. Nih Bang sekarang Rindy. Faisal ditunggu di belakang. Kita cariin abang lu yuk, ada lu. Rumahnya kunci, Mak. Ini gua kunci rumah ya. Takut. Mak, tadi kan kita rumah kita nggak punya bangku, tadi banyak bangkunya. Tuh Pak Ali, Terima kasih Pak Haji Ali yang punya LKB. Apa, Mak? Yang punya AKLB. Kita juga punya bajunya ya, Mak ya. Iya. Saking belum dicuci. Iya, cuma pakai-pakai. Ini rumah kita kunci, pen. Ayam-ayam ada. Gua kunci. Sana flu. Iya. Jalan, Bang. Laju, perahu laju, laju sampai ke Surabaya. Hai, ini rumah majikan lagi pengantin baru. Kagak bangun-bangun lagi kekokok. Lagi kekepan aja. Kita numpang ditanya. Ini burung beo atau apa ini? Burung beo. Orang. Tadi gua burung beo, hidungnya gede. Hah? Siapa? Sama hidungnya juga gede. Lewer ini beo tahu. Baunya sama orang miskin ini. Iya, orang miskin bau emang gua apa duren. Assalamualaikum. Salam. Siapa kamu? Hah? Kamu tanya? Nanya. Saya bertanya. Tayo. Emang nanya, Neng. Nanya, emang itu lagi gudik? Bukan, saya lagi ngidam. Iya, kutuan. Ini kutuan. Katanya orang susah gua kutuan. Iya. Ma, ini Ma. Iya. Ini anak saya. Oh, anak. Saya numpang nanya, Dek. Iya, boleh. Hah? Lu saya bilangin, Mak. Tapi nanya satu kali nanya itu udah bayar ceban. Ceban. Duh, jam dikit gua ke sapi. Ya. Bilangin, jangan ngomong-ngomong kita dibagi duit, ntar dipinta dia. Ada tamu centeng. Ada yang nanya, kata saya satu kali nanya ceban ini dah. Gak usah, udah bakal saya centeng bang. Suruh nanya. Nih, namanya siapa? Nama saya Dewo. Oh, Dewo. Ini baju gosok dipegangin dulu. Siap. Berantemnya laki bini guys. Iya. Aduh nenek-nenek. Iya, dia mau numpang ditanya. Iya. Nih, gua pegal, duduk nih. Lah. Iya. Udah dia orang pengen. Emang mau nanyain siapa, Mak? Kenal anak saya. Ntar gua jatuh lu, patah pinggang gua. Kenal nggak anak saya? Siapa yang siapa? Yusuf. Ya di sini mah ada Tuan Usup. Tuan Usup? Iya. Kok namanya sama? Ya nama mana atuh semua juga di mana-mana juga Bapak Nali CS ada juga kali nama. Oh iya iya. Banyak nama yang sama, Mak. Atuh emak nyarinya kemari. Ya, sama pan ada rumah atuh kalinya kenal sama anak saya. Orangnya tinggi kecil. Iya emang itu tinggi orangnya Wah, kecil. nggak salah itu. Salah Nggak itu. salah itu. Lu. Pasti itu anak saya. Nggak salah. Ini anak saya Pak Centeng. Kenal. Tapi ini mah Tuan Usup. Usup. Dia mah Usup. Tuan Usup. Oh salah kalau gitu mah ya. Coba dah, ntar saya mana fotonya ada nggak? Foto. Gambarnya ada gambarnya nggak? Ada fotonya nggak? Lupa lagi lu ngambil foto lu. Di rumah buar hari. Jauh Tanjung Pasir Ji. Tolol. Ngomong lah, ke rumah Tanjung Pasir lagi kerendam. Yang ngomong malu. Aduh, gue dikelepakin. Dia ngomong-ngomong tolol. Oh mana dia itu fotonya? Oh, ini dia. Nggak ada fotonya. Romannya mak. Coba nanti saya ini dulu ya mak ya. Emang dia ini jadi Tuhan emang. Bukan Tuhan, Tuan. Mulut saya lewer. Ye, atau bermulut emak juga jangan Tuhan. Ini masa Tuhan bisa kawin sama majikan saya? Sebagai apa ini? Ah, sebagai apa? Saya sama bajing. Oh pembantu, tolol. Udah tua jadi pembantu. Tolol. Ih, gua ditolol. Ih, goblok. Ih, tolol. Kenapa gua digeblek-geblek lu, tolol? Kalau gua aja orang kaya nggak gua pakai. Emang kenapa? Males, tolol. Tolol. Males. Duh, ih, gua beneran tolol. Udah mati kaki lu lah. Kakinya mati marah-marah melulu. Digonceng kayak babi ngomel melulu. Katanya entar pulang saya mau digonceng. Nggak bisa naik motor. Ada mobil kita. Mak, ini Tuan Usup, Tuan Usup. Udah pasti lu anak saya itu. Ya coba saya panggil dulu ya. Emang ini siapa ya? Ini emaknya katanya. Katanya emaknya. Katanya emaknya mati, bapaknya mati, dia masih batang kara. Ada. Kata dia mati nggak ada. Nggak punya. Dia masa batang kara dia mah. Sia tuh anak tuh. Waktu ngebeca. Jangan ngebeca malu tuh. Jangan ngomong ngebeca malu. Nyonya. Ini bininya Tuan Usup. Ini? Ya majikan saya. Oh. Siapa ini? Ini katanya emaknya. Emaknya. Oh, mertua ya? Iya. Ji katanya. Oh istrinya. Ji. Nih nyonya. Katanya dia masih batang kara, nggak punya emangonya bapak, Ji. Jangan sembarangan sekarang banyak penipuan. Tengah. Ih, kalau bukan enggak ini, saya nggak nanya itu mana namanya Usup anak saya. Lu saya panggil aja dulu ya. Iya dah. Ih, punya rumah gedung. Tuan Usup. Tuan Usup. Ah. Ini anak gua cakep. Tuan ada yang nyariin Tuan. Iya, ini Usup jadi orang kaya. Gua itu katanya orang tuanya tuh. Mau naik mobil Tariong. Apa? Tariong. Bilangin mak. Apa? Beliin mau ini bread. Bread tolol. Nah. Gua ikut-ikutan. Apa lu Lukman? Ya, ketawa melulu. Ya, weh. Wah. Makmu. Tanya coba bener enggak? Dulu napa udah? Coba tanya. Tanya udah Lukman. Siapa ini? Saya. Gua. Kenapa nggak dikasih tadi uang 2.000? Ih. Siap. Ini makmu. Mari. Kasih saja 2.000. Gua mau masuk dulu, greot. Masih orang kaya pintunya greot. Itu benar mah anak. Di, mantu itu anak saya. Itu laki saya. Itu anak saya itu. Cup. Gua salah kali. Hah? Salah di mana mata saya masih awas. Gua lahir dari mana itu anak? Dari sini, bisa bawa bokong. Hasan Suma Husen Ibnu Ali wal Fatimah. Iya, nggak salah. Siti Fatimah binti Rasulullah. Allah, waduh, so bisa. Allah-Allahnya juga. Ngaji emang nggak pinter-pinter. Tolol. Nah, tolol makan di warteg kagak Kutub-kutub robani. Lagunya kutub-kutub. Walalipil Syekh Madani. Allah. Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Mudah-mudahan panjang matinya di api neraka. Hei! Siap. Jadah tuh. Emak digencet di pintu nih, Mak. Ye, gua mah. Weh, pelawak mah diliwatin tuh. Hasan Suma Husain. Ibnu Ali wal Fatimah. Husein mah saudara kita. Udah biarin mau gimana kek. Ini siapa ini? Iya. Mari. Nah, panggil no. Jangan deket orang begini, ntar kena rabies. Ih, nunggu aja gudi. Ini ada aki-aki. Ini bukan aki-aki. Orang bekonde aki-aki. Oh, ua-ua. Lukman, Lukman gua aki-aki. Siapa ya? Siapa ya? Siapa ya? Jangan memalukan. Ini mak musuh. Mak. Duh, weh, sakit om di beneran tologi. Weh, puyeng pala. Weh, kalau gua puyeng nggak naik motor tolong ntar dulu. Ini bukan saudara nyonya. Katanya orang tua papi. Saudara lo. Orang tua juragan ini. Yup, ini makmu, Yup, ini adekmu. Aku tidak punya mas semacam kau. Kau jangan ngaku ini orang tuamu kau. Aku tidak punya ibu semacam kau. Kau dilahirin dari sini kau. Emang nggak ada jalan air? Ini lewer. Sudah, Mak. Ada. Mak jangan aku kalau emang bukan anak emak. Yup, banyak orang kaya. Betul. Banyak orang kaya. Kalau bukan maknya atau bukan anaknya, nggak ngaku. Oh, bukan banyak bintang di langit. Mana nggak ada. Nggak ada. Jadi banyak orang kaya. Iya. Hasan Sumah. Bukan Usen inilah duku. Ya. Ini hari emak nggak usah lagi ngomong masalah ke saya ini ngaku anak. Ya, nah. Aduh, alhamdulillah. Iya, Ma, makasih. Makasih, makasih. Makasih, makasih. Supaya sehat, panjang umur. Iya. Pokoknya main di sini mah kenyang rokok ya. Itu gara-gara selawat. Iya. Emang uang bensin belum ada. Ini hari, emak jangan lagi mama, mama, mama. Ada apa, Papa? Mama, mama, mama ditelan. Mama, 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 mama. Udah amat. Ada apa, Papa? Ada yang mana? Aduh, saya tidak punya ibu semacam nenek-nenek tua bangka kayak gini. Siap. Duh, pala gua pasti puyeng, tolong. Duh. Lebih baik kau pergi. Pergi kemana? Gua belum dibayar. Pergi. Gua belum dibayar. Ini udah di kantong. Torek mana? Kutub-kutub robani. Allah. Wala lipil seh madan. Bener Sob, lu kalau nggak ngaku mau gua Iya, nggak Mak. apa-apa. Iya. Lu gua dong lahirin lu. Mama ada orang kaya, Mama bisa beliin beca, Ma. Ya ngomong Katanya baik. adeknya itu bener adeknya. Masih lu, Sob nggak kenal mau adek lu. Mama. Apa mikirin dia, apa kurus, Mbak. Saya minta maaf sama mama. Kenapa? Saya sudah banyak berdosa. Ini sebetulnya emak saya. Tuh. Jadi benar emaknya. Betul. Kenapa dibilang mati? Saya takut nanti ditolak. Gua dibilang mati. Maafkan ayah mama. Ai ai. Ini anak. Maafkan ayah mama. Maaf, maaf. Ayah nggak lagi-lagi mama. Ya bener Lukman. Iya mama. Lukman. Bener ini bener anaknya. Aduh anak saya. Ini orang tua saya. Selama ikut emak nggak pernah senang, jadi saya ngebohongnya. Tuh. Itu kan saya nggak mau. Kenapanya? Nggak mau. Abis Bercerai aja. Bercerai. Weh nggak ada ketannya. abis bagaimana nasi udah jadi ketan. Nah tuh. Jadi bubur. Ih kelembek. Nasi jadi bubur apa kelembekan torek. Nggak ketelan. Maafin papa mama. Nggak mau berbuat lagi. Saya nggak mau. Pokoknya nggak mau tahu. Pergi. Mantu, gua pengen makan mantu. Mak, memang Mantu. kita asalnya orang nggak punya. Mantu. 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 Lukman, mau kemana lu? Siapa? Mantu gua pengen makan. Mama, Mama, gara-gara mama saya kebelangsak mama. Mantap begini tau. Pulang-pulang kemana mama? Biar jelek orang tua mah, lu Iya. aku. Iya ma, Banyak orang kaya. maafin Kalau ayah anak ma. gua mah nggak gua aku. Maafin ayah ma. Sombong aku. Ayo kita pulang ma. Bajang bajang bertali sutra. Demikian tadi. Cerita janda kaya sampai di sini tamat. Saya bertiku dengan hormat supaya tuan rumah selamat, anak wayang selamat, selamat berpisah. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.